Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè dies di april. Ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe tin un inventarisashon di tur e kamindanan ku ta den estado deplorabel na Aruba, pero otro faktornan importante, segun Minister di Infrastruktura, ta impidí pa invertí fondonan pa drecha tur e kamindanan malu na e isla. Ademas, kolaborashon entre EOZ Boneiru i MDC di Aruba ta enfoká riba mehorá aseso, kalidat di kuido i apoyo pa studiantenan ku nesesidat spesial na Aruba. Tambe, Departamento di Rijbewijs a bai den akshon pa malkontento pa loke ta edifisio di Bureau Examen Rijbewijs ku tin añanan sin haña atenshon. Personal no ta sinti safe mas trahando den e lugar. Ademas, Ibisa i Loto pa Deporte ta kla pa presentá weganan eskolar di binti binti seis. Skolnan partisipante lo tin ku batayá ku otro den vários disiplina deportivo, inkluyendo atletismo, futbòl, vòlibòl i otro aktividatnan rekreativo. I den internashonal, persona ku a hasi un joke ku outoridatnan na Puerto Rico usando inteligensia artifisial a keda detení. Ekspertonan ta indiká ku e teknologia ta kreando videonan demasiado real. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Durante e podcast Dede Riba Pulso, Minister di Infrastruktura, Vivienda i Telekomunikashon, Minister René Herdé a elaborá riba e mal estado di kamindanan rònt di Aruba. E mandatario ta indiká ku mester por lo ménos shen sesenta mion florin pa kuminsá drecha e kareteranan na e isla. E estado di nos kayanan ta tristu. Ku yora. E ta pió ku nos ta kere. I p'aki mi ta bisa e ta pió? No pasobra mi a kore riba tur e kayanan. Pasobra mi ta haya hopi karta. Pasobra mi ta haya hopi email. Departamento di Obra Públiko, DOW, tin un sistema pa scan e kalidat e tur nos kayanan i kualifiká e kalidat. Nan a hasi esei resientemente. Nan a resultá, nan a pone ariba un mapa. Tur e kayanan ku ta den mal estado na Aruba, nan ta pinta tur i nan a duna nan e koló kòrá. Kòrá ta nifiká ta den mal estado. E kayanan ku ta bon, nan a pone nan na bèrdè. Giovanni, tin dos kaya na Aruba ku ta bèrdè, Watty Vos Boulevard i Green Corridor. E dosnan ku ta wòrdu mantení. Impreshonante. Tur otro, tur. I den e publikashon ku mi a duna siman pasá ta bisa 350 kilometer di kaya na Aruba ta den mal estado. I no ta un kos ku a sosodé e aña aki òf aña pasá òf dos aña pasá. Ta un negligensia struktural añanan largu. Anto bo bo kualifik'é den plaka, nos ta papiando di 160 miyon florin. Nos mester aktua i lihé, i no un aña so, no dos aña so, por lo ménos dies aña pa nos rekuperá, no hasi kos bunita nobo, rekuperá e falta di invershon ku ta tin pa e último ocho añanan. Gobierno di Aruba, representa pa e Minister di Educacion Gerlin Croes, a firma un convenio di colaboracion cu Expertise Center Onderwijs en Zorg di Boneiru. E convenio aki ta forma parti di un strategia nacional pa fortalece sistema di cuidonan pa muchanan y hobennan na Aruba. Awe mainta nos por a presencia un firmamento di un samenwerkingscontract tussen Bonaire y Aruba I esaki tabata enserá un samenwerking pa e durashon di dos aña, na unda ku por medio di kennis i ekspertisio nos por bai traha huntu pa yega na sierto metanan komun. Aunke tur dos organisashon tin nan propio doelen, metanan pa bereik, pero sí ku nos por interkambiá idea, konosimento, ekspertisio, ervaringen naturalmente, pa nos por kontinuá. Nos ta na Aruba den kuadro di un samenwerking, nos a firma un konvenant pa asina Aruba, MDC spesífikamente, traha huntu ku e EOZ pa e parti di e desaroyo pa yuda MDC pa sostené nan pa asina tambe den e parti di nan kualidat di nan servisionan huntu nos por traha pa mehorá pa bienestar eigenlijk di Tur nos muchanan tantu di Aruba komo Boneiru. Despues di algun luna ku mi tabata di bishita na Boneiru, unda ku mi a hiba kombersashon basta largu pa lokual ku ta Instituto di EOZ na Boneiru, ku tin e mesun funshon ku nos MDC aki na Aruba, awe nos a ofisialisá i formalisá un akuerdo di kolaborashon entre EOZ Boneiru ku MDC Aruba. Ku e pensamentu ku EOZ ku su eksperiencia i konosementu ku el a bou op ku e añanan e por duna nos un steun akinan tambe lokalmente pa nos por sigui desaroyá ariba e tareanan ku MDC ta hasi na e momento aki pa nos muchanan i nos skolnan. Nos a kaba di hiba un kombersashon despues di a firma e akuerdo aki basta amplio ariba kon nos kier purba konhunto empoderá tambe e trabou di e leerkrachtennan, dus nos dosentenan den e vèlt pa nan mes tambe por yuda duna un steun mas grandi ariba lokual ku ta e desaroyo i retonan ku nos tin den e vèlt di enseñansa pa lokual ku ta e desaroyo di nos muchanan. Ta asina ku no ta deskonosí ku no solamente lokual ku ta e parti di idioma ta na e momento aki un tópiko pa basta tempu kaba na Boneiru i na Aruba un tópiko di diskushon, pero lokual ku nos ta wak ta hopi oportunidat tambe. Boneiru a instituí un sistema di meertalig onderwijs i nan a empoderá e vèlt tambe di edukashon ariba kon nan mester wak e parti aki di desaroyo di meertalig onderwijs i kiko esaki ta nifiká pa kada alumno. Nos a kaba di dialogá ariba e oportunidatnan ku kisas tin pa nos fuera di lokual ku ta e konferensianan ku nos tin planifiká e aña aki pa e onderwijsveld. Nos añadí tambe e parti òf e aspekto aki di meertalig onderwijs, pero tambe kon un leerkracht por yuda traha un behandelingsplan ora ku nos ta identifiká sierto retonan serka nos alumnonan den skol. Un momento hopi bunita mas ku klaro, pasobra den pasado EOZ ku MDC Ya kaba tawata tin lasonan. Nos a identifiká ku esakinan sierto momento manera ta bisa na hulandes a verwater i nos a purba reestablesé esaki. Ultimo durante mi bishita aña pasá na Boneiru mi a bishita EOZ mi a kombersá amplio ku nan. Nan tambe a pasa den e reto ku nos tin e momento aki ku wachtlijsten, ku psikologen, ku tur lokual ku ta lo nesesario pa nos por atendé ku e muchanan ku ta wòrdu aangemeld. I e base di konosementu ei ku nan tin na e momento aki nan ta bai duna un steun na lokual ku ta nos MDC aki na Aruba pa nos por purba poko poko ya agilisá prosesonan pero tambe kita un peso poko poko di lokual ku ta ya nos mayornan, nos kabesantenan, nos skolnan pasobra hopi ta e muchanan ku nos tin awor akinan ku tin mester di nos steun. Dus pa mi awe mainta ta un momento di ya felisidat mas ku klaro ku nos ta logra un bes mas den e kaso aki no solamente ami komo minister di edukashon pero tambe komo minister di relashonnan di reino ku nos ta demostrá kon importante ta pa nos keda fortifiká i traha ku nos islanan ruman pasobra hopi bes nos ta kompartí e mesun retonan pero mas ku tur kos nos ta identifiká ku nos tin oportunidatnan komun ku nos por yuda otro kuné. Asina ta pabien na MDC, pabien na Aruba, awe trabounan ta kontinuá. Esakinan poko poko mester bai duna un resultado positivo pa mitigá lokual ku ta e peso ku nos tin e momento aki den nos onderwijsveld. Den marco di The 21st Overseas Countries and Territories European Union Forum, Aruba a ricibi awe bishita oficial di Alcide Ponga, presidente di New Caledonia na bestuurskantoor. Durante un encuentro, Prome Minister Mike Eman a ricibi e delegacion caminda a discuti topiconan di interes comun entre ambos pais, incluyendo cooperacion dentro di e contexto di e paisnan y territorionan cu tin relacion cu Union Europeo. Oh, it's uh, uh, it's an island. It's an island, uh, like New Caledonia, but uh, I think that's uh, uh, We have we have a lot of lesson to learn from Aruba story. Yeah, I think that we have a common story because we are island and Aruba have story with Europe and New Caledonia too have a story with Europe through France. And I think that when I arrived here, the climate is same climate. I saw that the tourism is very developed here in Aruba. It's one thing we do not reach in New Caledonia to develop our tourism. And I see here that it is the one of the main thing on the Aruba economy. And I think that New Caledonia people, we have to reflect about that and maybe learn how people from Aruba develop their tourism and make people from South America, from United States, from Europe, people from everywhere coming here in Aruba to spend time. Awe den di mainta un huelga a tuma lugar na edificio di Rijbewijs na Santa Cruz. Durante e huelga, sindicato SPA ta presente, caminda presidente di sindicato, señor Rodney Solognier, a indica durante un entrevista cu e miembronan di departamento di Rijbewijs a dicidi pa haci un walkout temporal. Segun e sindicato, e accion ta resultado directo di condicion preocupante di edificio, caminda empleadonan ta traha. SPA ta indica cu tin problema cu e mantencion di edificio, loke segun nan ta pone personal na riesgo. Nan kier un disgusto sobre e situacion cu ta pasando na Rijbewijs ta alarmante y no ta un cos di awe, ni ayera, ta un cos di hopi tempo pasa y e situacion ta di malo pa pior. Awor aki na mes nos por tin sistema di air condition no ta funcionando, e lugar ta full calor, no por duna un examen rijbewijs debidamente, paso e lugar tin schimmel, no ta adecua actualmente, plafond ta kibra, airco no ta funciona y e lugar eigenlijk awor bisa den varios ocasion door di actual minister, meneer Dowers, cu nan lo mester bay move pa otro lugar. Berdad ta cu e oportunidad a bin dilanti, pero manera mi por comprende cu e lugar cu ofrece tampoco no ta adecua pa un departamento asina cu nan a ubica na forma como ta. Despues di esey, nan tampoco no a tende nada mas. Tur cos a keda status quo, anto asina ey nos a keda na mesun plan van aanpak from the beginning. Mi ta kere a yega tempo pa gobierno bin cu solucion ASAP pa hende aki, pasobra no solamente e coleganan cu ta trahando, mas tambe e clientela cu Rijbewijs ta duna nan servicio. Dus awe, SPA ta bin dilanti, conhuntamente cu e miembronan, pa trece e problema aki dilanti y pa nos haya un solucion ASAP. No aki un aña, no otro gobierno, pero ASAP. Tambe nos tabatin un entrevista cu señor Thomas Ruiz di Vereniging Rijbewijs Aruba, cu a expresa cu nan ta comprende e preocupacion di empleadonan y ta sostene e decision pa sali for di trabou te ora e condicionnan wordo mehora. Y tambe a indica cu e organisacion a duna varios solucion pa e problematica aki, pero no a haya oido di tanto gobierno como Comision di Trafico di Parlamento. Esaki ta otro indicacion cu mester bin un maneho. Minister y KC mester bin cu un maneho nobo y mester duna su prioridad. Pasobra maneho wak den social media dia den dia afo tin critica over di trafico. Wak e ultimo dia cu cuanto hende ta papia over di e-stepper, e bicicleta, e turistanan cu ta free for all riba caminda. Nos no kier desgracia. Desgracia a pasa caba. Kiermen e baca a hora caba. Ta tempo no tin tempo posa aki. Pero mester tuma accion. Dus nos ta aki nan, nos ta para cu nos coleganan, ta steunen tambe cu e accion, pasobra a yega tempo pa duna atencion. E solucion ta poni na mesa. For di basta aña caba, bo ta corda cu hasi un propaganda cu lo bay independisa e departamento aki. Te awe un aña di gobernacion aki nada ora asina. A lanta comision. Pero bo a tende kiko nan a hasi, kiko nan ta bai bezig ku nele. Kiko ta e, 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 na, e Komishon Sentral di Hustisia tambe den Parlamento ta bezig ku nele. Bo sa, nan ta nan ta papia hopi, pero hechos ta papia pa nan mes. Wak wak unu nos ta pone nos nos ta para awe den pleno 2026. Mesun kaminda, mesun kaminda. Wak e slagpercentage. Slagpercentage no a subi riba 30%, e tei entre 23 ku 29% ongeveer nan. Wak, e koleganan kinanan, nan ta hasi nan best, pero nan no por dobla hero ku man. Bo komprende? Mester bin un hende djariba ku un tiki konosimiento di tráfiko i amor pa tráfiko tambe i ku ta duna e oportunidat pa bin ku maneho manera debe ser. I nos a pidi di basta tempu kaba pa sinta na mesa i te awe nos a haña invitashon pa sinta na mesa. Kon bo ta laga edukashon ku ta esensial pa bo maneho afó? Bo a lanta un a lanta un komishon i a laga nos afó. Kon por ta? I esaki ta resultado. E televidente ora nos bolbe proyecto 3DX Verse den colaboracion cu Union Europeo ta introduci un paspoort digital na Aruba pa asina acelera proceso di inmigracion y modernisa experiencia di biahe na aeropuerto. Tambe AZV ta indica cu menos baby ta naciendo y nos adultonan mayor ta bibando mas largo. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Wipes and cleanser can irritate your sensitive skin. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water All-in-One. Gently cleanse, remove makeup without harsh rubbing. Soothe and hydrate. From the number one micellar brand in America, by Garnier. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana dje 5000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Gobièrnu ta apsorbá mitá di e oumento di preis di kombustibel. Ku intervenshon, gasolin ta subi solamente ku 24.57 sènt i diesel ku 45.20 sènt. Gabinete avp Futuro, nos ta ei pa pueblo. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Durante entrevista cu Ronella Cruz di Aruba Tourism Authority, a informa cu ATA ta bezig cu diferente desaroyonan y proyectonan strategico pa nos turismo, entre nan proyectonan na Cero Colorado Baby Beach cu e lugar di parkeo como tambe na Rogers Beach. Envolví den diferente desaroyo di e produkto turístiko. Dikon? Pasobra ta hopi importante pa nos keda upgrade i elevá e nivel di nos produkto mas i mas ainda mirando ku bo ta keda señalá si ku mas nos ta pidi e bishitante pa paga mas krítiko e ta bira i nos ta mir'é den sifrasnan referente e balor ku e ta haya pa su vakashon i pa su eksperiensia na Aruba. Ke men sin duda nos ta keda ta presente den diferente proyekto stratégiko pa nos turismo, bon pa nos komunidat i bon pa nos bishitantenan tambe. Komo tal nos ta en bèrdat un parti integral di e Plan Maestro di Sero Colorado. Bou di esei ta kai diferente proyekto, nos a bin ta traha riba nan, por kòrda riba Baby Beach, tur loke ta e parti di espasio di parkeo, Beautificacion di diferente manera y Rogers Beach ta siguiente. Pues Rogers Beach en berdad ta parti di e plan integral aki y nos ta bay e ora ey renoba y restora e loke nos ta yama e facility area. Pero en berdad hopi hende ta yam'e gazebo grandi unda cu hopi hende ta haci uso di dje. Esey lo ta iniciando. De hecho, e ta iniciando, mi ta kere 20 di april, nos lo kick off esaki, pues den algun siman, algun dia. Anto, e trabou tin un duracion di 90 dia. Claro, semper mester tene cuenta cu por ta tambe un tiki mas. Mande manco esey tambe, tambe renoba tambe y restaura e pier na Rogers Beach. Pues esey tambe ta un proyecto cu ta inicia, mi ta kere siman entrante tambe y tambe lo ta e parti di locual e publico lo por mira y gosa di dje pronto tambe. Y nos tin den pipeline diferente otro conversacion, entre otro cu e Ministerio di Turismo tambe, tin conversacion andando, incluso cu e hotel tambe respectivo, referente iluminacion. Na un manera cu ta bon pa e medio ambiente tambe, pues ta un ehempel di tipo di conversacion cu ta andando, pa asina sigui mehora, unda cu tin mester tambe den e area ey, respetando, claro, su aspecto autentico y sin converti esaki den, por ehempel, un Palm Beach. Nada contra di esey, pero e area ta uno toch diferente y nos kier mantene esey tambe asina. E proyecto, por ehempel, ta tambe parti di anker, prome cu a pinta esaki y a caba tin plan pa pone un deck rond di anker. Pues tin un plan cu San Nicolas Business Association a presenta y a inicia y esey tambe, por ehempel, un otro proyecto cu ainda ta den pipeline. Sin duda tambe e tennis court nan. ATA en berdad a inverti den tennis courts aki, den renobacion di esaki, restauracion y awor aki tin faceta di identifica un operador di esaki pa asina por haci apertura pa e por wordo usa pa nos bishitantenan, pero tambe pa nos comunidad. Edwin Jacobs di AZV a informa cu ultimamente e cantidad di baby cu ta nace ta bahando drasticamente y esaki por trece consecuencia den futuro. Ademas, el a agrega cu den otro banda nos comunidad ta enveheciendo, mas hende ta yega edad di pensioen y hende ta bibando mas largo. Cantidad di baby cu ta nace anualmente tambe ta bahando y bahando fuertemente, no? Di 1.400, 1.500 10 aña pasa, ta bayendo den direccion di 800, ne? Y e ta bay sigui baha. Nos tasa di fertilidad ta un di mas abou na mundo. Si mi no ta ekivoca, ta rond di 1.3 baby pa hende muhe den edad fertil. Pa un poblacion por reemplasa su mes, ta 2.1 baby promedio. Pues, e proceso aki no ta un proceso irreversibel, no ta, no ta draai back. Hopi pais a purba, of tin paisnan a purba, mediante maneho, stimula e hende muhe haya mas haya yu, pero no ta duna no ta duna su frutanan. Tin cu bisa e generacion nobo, generacion actual, anto otro tipo di generacion cu ta mira bida full diferente cu kisas e generacion di nos a mira bida. E tambe e tambe ta poniendo nos ya caba dilanti un situacion basta basta fastioso cu nos mester consta atende cu ne. Paso menos yu ta significa di un banda cu tambe tin menos trahador cierto momento. Y e economia ta sigui crece, con cu ta sigui crece, significa en principio e cantidad di cupo di trabou ta aumenta, mas mi por menciona cu nos a cera final di maart cu pa prome biaha riba 50 mil relacion di trabou sigura na SVB, ta prome biaha cu nos asina pa casi 48 mil trahador, 50 mil relacion di trabou. Pues bo bisa 50 mil cupo di trabou cu tin mester hende. Na momento cu e cantidad di persona local pa yena cupo di trabou aki tambe ta baha, significa cu tambe tin un deficit den mercado laboral pa yena cupo di trabou. Tin ta of bo ta cera bo cupo di trabou, GDP ta baha, of bo ta importa trahador, of bo ta robotisa, automatisa unda cu ta posibel pa haci esaki. Tambe por ta tin cierto camindanan cu nos por trece mas eficiencia si den cierto empresanan. Por ehempel, mas estudio pa cu ora pa bo percura pa bo no tin cupo of no tin trahador di mas, siendo bo por cu menos. Pero esaki ta un reto pa e pais. un reto pa e merkado laboral. I na momento ku e ta trese un reto ekonómiko ta nifiká ora ta tur loke ta dependé di ekonomia pa pa funshoná ta bai ta bou bou preshon no. I un sektor kolektivo no ta un sektor ku ta ku ta ku ta produsí, ta un sektor ku ta ku ta ku ta dependé di GDP lokual sektor privá produsí pa e haya su parti pa e por kumpli ku e trabounan kolektivo ku e tin. Pues sí, e por trese, e ta bai trese a lo largo un un preshon ku lo mester atendé i mi ta kere ya nos mester kuminsá pensa kaba kon nos ta bai ta atendé ku e problema akinan. E poblashon ta enbehesiendo, ke men ta nifiká uno, mas hende ta birando grandi, ta yega edat di penshun, te ku te ku final di meimei di otro otro dékada e kandidat ta e velosidat di kresementu ta haltu, ta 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 krese. Di otro banda, nos sifranan tambe ta mustra ku e hende ta bibando mas largu. E tasa di mortalidat bo nos hende grandinan, e penshonadonan di SVB e ultimo dies añanan a baha signifikante bibando mas mas largu. Esei ta tres kunele ku e gasto di e fondo ta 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 oumentá. Hopi hende ta bai ku penshun, nifiká e ora bo mester keda perkurá pa tin e trahadornan na pidi trabou pa sigui paga e prima. Atrobe si e grupo ku ta ku tin ku tuma over ta no ta sufisiente lo bo tin ku wak kuma ta trese di pafó trese paden pa por sigui yuda paga. Dus nos ta primera final di di añanan trinta nos tin ku bai kuminsá pone hopi atenshon pa pa solushoná e parti einan. Kolaborashon entre Union Europeo i partnernan na Aruba ta presentá e proyekto teknológiko 3DX Verse ku ta introdusí uso di pasport digital pa simplifiká proseso di inmigrashon i mehorá e eksperensia di biahe na aeropuerto. Nos a kuminsá ku e proyekto trahando riba e sistema di digital credentials pa bo por viaha. Den e kaso aki nos a kuminsá ku manera loke bo wak patras di nos, nos a kuminsá ku A-Hub. Awor despues di esei nos ta dal un paso mas leu, ya ku bo tin bo identity den bo wallet, nos ta pone tambe un ledger den djele ku loke e ledger ta hasi ta Konta kuantu carbon bo ta generá pa bin Aruba i kuantu carbon bo por generá na Aruba kontribuyendo ku aktividatnan lokal pa offset e carbon ei. E benefisio di EU ta ku nan ta yuda bo paga e gastunan di un produkto ku bo ta trahando. Nos komo un kompania nashonal obviamente bo ta kompetí ku ki produkto ku bo traha bo ta kompetí ku kompanianan internashonal. Den e kaso aki dor di partisipá den 3D Experts, ku ta un consortium di diferente kompanianan, di nos ta djes un kompania, inkluyendo kompanianan di profit i universidatnan na Hulanda. Nos por offset e gastunan ku nos ta haya pa nos traha e produkto. Dus gastunan souiso di coding, gastunan di equipment, e ta yuda hopi pasobra si un produkto ta sali bo shen florin, basikamente bo por trah'el na sinkuenta florin. Esei ta basikamente e idea. Dus e ta yuda bo ku bo por i tambe bo tin no solamente e parti finansiero pero e parti di e partnershipsnan ku bo tin den e consortium ta yuda ku bo por bounce idea òf di di universidatnan di Den Haag por ehèmpel ku ta forma parti di e di e consortium universidat di Maastricht. Dus nos tin diferente ekspertonan ku por yuda nos every step of the way. E televidente mas acurato Love for Art Studio cu un impresionante expo, Collected Moments 2024 2026. Tambe proyecto Pinta Mural Biba Bario cu e meta pa duna mas bida y color na e bario. Nos ta bek mesora, keda cu nos. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Aruba, bo ta bendiciona, edicion number ocho ta sold out. Asina mes, tur mesa ta bendi. Pero Renaissance Convention Center a logra pone shen stoel pa esnan cu no a logra cumpra nan ticket ainda. Bo por haci esaki na Citgo Boulevard y Cayo Rojo, San Nicolas pa 75 florin. Aruba, bo ta bendiciona, edicion numero ocho mas grandi cu nunca. Solamente shen stoel a keda. Asina ta, no tarda, busca esun di bo tambe. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y tur detaye ta cla caba pa e Arumildag cu lo tuma lugar mañan den e area di Bushiri Beach. Camino 18 team lo enfrenta otro manera Arumil, Curmil, Korps Mariniers, KPA, sea, Triple A y SVT. Un y tur ta invita pa mira e teamnan bataya contra otro. Nos ke selebrá Arumildag di forma di un obstacle course pa demostrá kon e veiligheidspartners huntu ku nos Arumil ta kompetí kontra otro i hasi un evento hopi hopi nice. E sektornan ku ta partisipá ta klaramente Arumil, nos tin di Kòrsou Keurmil i tambe Korps Mariniers, nos tin KPA, nos tin sea, Triple A, tambe nos tin SVT. Nos ta bezig ta haciendo e setup awor aki, anto caminda tur persona cu ta interesa pa join Arumel por bin y busca informacion, haya sa kico ta e bida militar, kico ta encera e opleiding, cuanto tempo e ta dura y despues e carera militar binnen Arumel. Si por por pasa apoya Nos hendenan, i men tur hende ta bin. Ya, si bo mes ta wak ku, ah, bo ta e koki ta leuk, bo ta pensa ku e ta pa bo, yega serka mi na informatie tent, anto mi ta informá boso di kiko boso ke sa. Mi kier a invitá pueblo di Aruba pa bin wak Armeldag, asina haya sa tur kos ku Armel ta hasi i apoyá nan team faborito. Den un entrevista cu presidente Cathy Paskel y coordinador Ligia Cruz di Centro di Bario Nort a duna mas detaye tocante e proyecto Pinta Mural Biba Bario cu ta wordo realisa hunto cu artista Elvis Tromp. Segun directiva di Centro di Bario Nort e iniciativa tin como meta pa duna mas bida y color na e bario promoviendo arte publico y involucra comunidad den un forma positivo. E mural lo representa identidad di Nort su historia y su hendenan, mientras cu e proyecto tambe ta crea oportunidad pa hoben y residentenan participa activamente den embeyecemento di nan propio bario. Ta lansa awe ta un refleho di esaki. E mural komunitario di Nort ta un inisiativa artístiko unda ku ta bai reuní 70 miembro di nos komunidat pa traha huntu ku e artista renombrá señor Elvis Tromp den e Benidero shete lunanan. E proyekto aki ta wòrdu sostení pa sede Aruba bou di Ban Biba Bario i e ta algu hopi esepshonal i spesial. E mural lo wòrdu pintá na nos edifisio di Sentro di Bario pa man di nos propio hendenan di nos komunidat. E ta pues un obra kreativo, kolektivo, kreá pa nos hendenan di Nòrt, pa nos hendenan di Nort. Mi ta invitá boso tur pa sigui e proseso den e lunanan ku ta start awo, bai shete luna dilanti. E ta un programa ku òf un proyekto ku meneer Elvis Tromp aki rato mes lo bai splika den detayes e kontenido di kiko e programa aki ta. Nos ta, ami ta bisa lihé lihé riba riba e proyekto. E ta un proyekto komunitario manera mi a menshoná. E ta dura di awokinan dje sinku di aprel te ku novèmber. Desèmber nos ta bai desfilá, lokual ku ta wòrdu pintá, dus e ta un mural. E ta. Locual cu e mural ta, ta un refleha nos identidad di nortero, pues Un nortero su identidad ta bai wordo pinta riba e muraya aki na Senti Bario. Anto ken lo bai haci eseinan? Esei lo ta e comunidad di Nort mes. Pa cu esei nos ta buscando 70 hende, 70 boluntario cu lo kier cu tin amor of nan kier siña pinta, pasobra nan ta haci workshop prome di meneer, despues nan ta bai nan ta bai pinta riba e muraya. Por inscribi na Centro di Bario Nort akinan na telefon di Centro di Bario Nort, dus su celular 568 29 35 of por manda un email na ligia pl cbn at gmail dot com anto nos lo inscribi boso anto lo boso por participa na e bunita proyecto comunitario aki. Tambe artista Elvis Tromp ta elabora riba e proyecto Pinta Mural Biba Bario caminda e ta traha hunto cu Centro di Bario Nort pa crea un mural cu ta refleha e esencia di comunidad. Tambe señor Tromp a indica cu ademas di pinta e mural aki lo tin diferente workshop creativo pa hoben y adulto unda participantenan lo por siña tocante tecnica di pintura, diseño di mural y expresion artistico. Segun e artista e meta principal ta pa inspira talento local Involukrá komunidat i laga un impakto duradero den e bario di Nort. Bon dia, pa mi ta un gran honor di por a wòrdu invitá pa partisipá na e proyekto grandi akinan. E ta un proyekto hopi bunita, nos lo bai envolví e pueblo di Nort den dje pa krea un mural. E mural nos lo yam'é Nos Kudi. Nos Kudi, Kudi ta un piedra unda awa ta basha Aden awa ta para anto bestianan normal ta bin bebe awa den dje. Ta un kaminda ku parhanan ta reuní, asina nos ke reuní tambe e pueblo di Nort na sentro di bario Nort, anto pa medio di esaki nos ke krea un mural ku lo bai reflehá esei. Anto nos lo hasi lo siguiente, nos ta kuminsá ku workshopsnan preparando e hendenan pa por pinta den grandi pasobra hopi biaha ora bo ta bai traha un mural, Bo ta haya bo ku un situashon ku bo ta traha un design chikitu pero bo tin ku bai hasié grandi. Anto esei nos ta bai siña e partisipantenan tambe pa hasiel. Bo ta haya un workshop ku lo bai dura tres siman di dos ora kada un, kuminsando riba un djaranson. Nos intenshon ta pa kuminsá ku e workshop dia diesinku di aprel. Tres siman konsekutivo workshop. E dia nos ta bai siña nan kon pa anda ku fèrf, kon pa traha diseño i kon pa vergroot. Anto na final di e tresnan ei, tres ora ku e tres dianan pasa, nos lo bai kuminsá pinta e parti di e muraya. Nos ta kohe e muraya parti den shete pida. E intenshon ta pa krea djes, shete grupo di djes persona. Anto asina nos ta bai traha kada kada grupo ta bai haya un parti di e muraya. Anto numa ku e tres e tres workshopnan pasa nos lo bai pa kuminsá pinta e parti ku e grupo ta haya pa pinta. Esei ta e intenshon. Anto durante di e workshopnan tambe nos lo bai krea un obra total na final di di e e diseño total, anto na final di e eksposishon ora na final di e e kurso ora ku e e pintura wòrdu develá e ora einan nos ta bai tene tambe un un eksposishon di tur e pinturanan ku a wòrdu trahá durante di e periodo di workshops. Recientemente na Biblioteca Nacional Aruba The Love for Art Studio a presenta un exposicion titula Collected Moments 2024 2026. Diferente artista a expone cuadranan cu a elabora na e studio usando diferente tecnicanan di pintura, color y angulonan di luz y asina logra un coleccion caminda detaye ta destaca den e liñanan di arte. E eksposishon aki mi tin un potret di Frida. di Che Guevara y di Libertador Betico Croes. Particularmente pa loke ta Betico, ami a nace na 65, dus eigenlijk mi ta mucho jong pa a maak mee e Konsientemente, pero naturalmente si mi sa ken e ta, mi sa kiko su imágen ta i mi sa kiko su impakto tabata den mi den mi kas serka mi mayornan. I semper ta un hende ku a keda fasiná mi. Anto esaki ta e di dos potrèt ku mi a pinta di dje, manera e promé potrèt e tabata mas yòn. Dus ta un fo ta basá riba un foto di dje ku ta mas yòn. Anto mi ta pensa ku den e foto ei bo ta ta wak na dje ku e mes tabata manera asombrá di kon e lucha tabata bayendo. Pero riba e potrèt ku mi a pinta awor, ku e ta mas bieu, mi ta sinti ku e ta mas un statesman i ku el a akseptá tambe e e lucha ku e tabata den i ku Aruba tabata den. Dios mester a ilumin'é. Paso otro manera mi no por splika kon un persona asina, un simpel mucha hòmber di Santa Cruz, por a bira e persona ku el a bira riba e di dos potrèt aki ku mi ku mi a pinta di dje. Den kada portrèt ora bo ta pint'é bo tin ku wak unda e lus ta kai i unda e skuridat ta. Anto esei eigentlik ta hasi ku un portrèt ta bin ta kuminsá biba, e ta hasiel mas ku un dimensional. A traha un par di portret, un di nan ta e Meisje met de Parel, ku ta ègt un challenge pasobra e ta un Vermeer i ta usa hopi licht licht i donker i esei ta ègt un challenge pa pa traha tambe ku e koló etcetera i tambe mi a hasi un otro ya between the lines e ta un collage di revista i Tambe ayanan bo mester tambe wak hopi bon kon bo ta hasi e light i ya licht donker. Ora bo ta bai den un pintura bo ta wak e bo ta mester wak e details hopi hopi bon. P'esei e ta hasi un diferencia manera otro pintura. Tambe m'a traha un otro ya henter un otro kos. E ta un clutch di Swarovski stones. Esei si ta un headache pasobra bo mester echt tuma tur e ta un naalde pone e crystals riba dje e ya wak bon kon bo ta pone tur e kos pasobra ora bo ta pone robes ya henter e kos ta daña. Dus ya, pero e tabata un challenge y m'a gusta e hopi. Ta eigenlijk een collage. Mi ta, mi ta corta voor tijdschriften. En e despues mi ta pega nan hunto en e ta forma algo, e ta crea algo nobo eigenlijk. En ami ta pinta, mi ta vergrote en mi ta pinta riba un cuadra. En e ta duna un un hopi nice view. En e ta algo eigenlijk ora bo ta pensa pa hasi un pintura e no ta algo abo ta crea bo mes. So e parti bo ta corta e ta forma e pintura. So esei ta algo ami ta gusta hopi pa hasi. En mi ta gusta hopi pa kleur, pa color. So mi ta usa full colors hunto. So e ta duna un bon vibe, un algo duna bo alegria. Het is echt een heel leerproces voor mij ook, nog steeds eigenlijk. Um, het gaat met name over uh, niet zozeer de kleuren, hoor ik Peter nog in mijn oren zeggen, maar uh, over licht en donker. Want door middel van licht en donker krijg je beweging ook in het gezicht. En dat is wel iets wat je echt onder de knie moet krijgen, anders blijft het gewoon heel plat. En um, dat is eigenlijk nog een leerproces wat verder uitgewerkt moet worden voor mijzelf. Dus daar um, ben ik nou, toch bijna wel dagelijks mee bezig om daar toch wat meer kundig in te worden en meer kennis van te krijgen. En um, ja, verder, ik, het is wel vanuit een foto. Hè. Je werkt vanuit een foto en vanuit die foto probeer je het eh, beeld eh, weer te geven in, eh, in met name, ik werk dan nu met acrylverf, maar ga ook overstappen naar olieverf. Dus dat is het nieuwe leerproces waar ik nu in zit. En um, ja, van daaruit probeer ik gewoon um, ja, steeds verder te komen in, uh, en stappen te zetten in het hele proces uh, van portretschilderen. Y aki un rato, atleta di MMA Jandrick Cruz ta conta di su exito na e campeonato di APFC y den internacional despues di diescuater dia autoridadnan na Mexico a logra rescata un minero cu a keda pega den un mina cu a colapsa. Tur esakinan y mas na camina keda cu nos. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Edgar Erasmus conhuntamente cu Mildred Wever di Ibiza a elabora riba inicio di weganan escolar di binti binti seis cu lo cuminsa djaluna diestres di april binidero. Segun e organisacion preparacionnan ta den fase final y tur scol participante caba a konfirmá nan partisipashon pa e kompetensia anual aki. Tambe a indiká ku e meta prinsipal ta pa promové deporte i disiplina entre studiantenan di diferente skol. Ademas, a wòrdu enfatisá ku lo tin vários disiplina deportivo, inkluyendo atletismo, futbòl, vòlibòl i otro aktividatnan rekreativo, tur organisá den un ambiente safe pa e partisipantenan. Nos tin ku bisa ku e aña aki nos tin pa e deporte eskolar esta wè, nos tin 744 mucha ku lo bai forma parti di e evento grandi aki, e gran final. I tambe nos tin ku bisa ku e skolnan ku lo partisipá ta skolnan di kleuteronderwijs, basisonderwijs i voortgezet onderwijs. Pa loke ta e kleuteronderwijs nos tin un total di 12 skol ku lo partisipá. Pa basisonderwijs nos tin 19 skol ku lo bai partisipá i pa voortgezet onderwijs nos tin 11 skol ku lo bai forma parti di e gran final di deporte eskolar. Esta e aña eskolar binti 25, 2026. Pa dos siman largo e muchanan aki lo bai midi forsa, skolnan lo bai kompetí kontra otro i ta pa anos di Ibisa super orguyoso pa un biaha mas organisá e gran evento aki. Dia 24 di april lo ta e final. E final ta e dia tambe unda ku nos lo bai entregá premio na tur e muchanan i esaki lo bai tuma lugar dilanti di Ibisa riba e parking lot di Ibisa unda ku tur mucha lo bin risibí nan premio. Nos ta bai tin premionan cash, nos ta bai tin medayanan pa e muchanan, nos ta bai tin MVP i asina tambe nos ta bai sera e anochi aki ku selebrashon ku DJ i algun snacksnan pa tur esunnan presente. Nos weganan ta kuminsá 13 pa 24 di aprel. Nos ta bai usa tres lokalidat. E tres lokalidatnan aki ta Centro Deportivo Libertador Betico Croes na Santa Cruz. Esey ta bay hunga, nos ta bay hunga volley, tur e weganan di volleyball ta bay wordo hunga ayden, tur e weganan di kickball ta bay wordo hunga ayden y Wimente tambe ta bay wordo hunga ayden. Na Stadion Guillermo Prospero Trinidad ta bay hunga futbol kleuter, mucha homber, futbol kleuter, mucha muhe y tambe nos ta bay tin Kids Athletic Idena. Anto Cruyff Court, Denzel Dumfries e den ta bay hunga tur e sobra futbolnan, futbol A jongens, futbol B jongens, futbol C meisjes, D meisjes, futbol C jongens. Dus e nos prome weganan den tres, nos ta bay tin dia diestres di april nos ta bay tin futbol kleuter, nos ta bay tin volleyball pareu, dus un wega na Dakota, un wega na Sport Hall. Djamars ta dos wega pareu tambe, un ta e futbol mucho muhe na Stadion Dakota, volleyball na Sport Hall. Djaranson nos ta bay tin atrobe futbol, volleyball, djaweps tambe nos ta bay tin continuacion di e futbol. Djabièrnè nos ta bai tin vòlibòl, e siguiente siman djaluna nos tin kickball i nos ta bai tin futbòl B-jongens, dus atrobe dos lokalidat, djamars ta futbòl B-jongens e final. Djaranson nos ta bai tin e futbòl mucha muhé ku ta kategoria C i D i nos ta bai tin tambe kickball, djaweps nos ta bai tin Wimente i djaweps nos ta bai tin tambe e futbòl C-jongens, anto nos ta kab'é den grandi ku e tan famoso Kids Athletic ku ku ta un manera di bisa un bòm, dus hopi great mes. Tambe Minister di Deporte, Sra. Gerlin Croes ta invitá henter komunidat pa tuma parti i brinda nan apoyo durante Weganan Escolar 2026 ku lo kuminsá djaluna diestres di aprel. Segun e minister, e evento anual aki ta un momento importante pa promové deporte, bida saludabel entre studiantenan di diferente skol. Comunidad di Aruba, nos ta drenta den e ronda final di Weganan Escolar 2026 den e proximo dos simannan aki. Por medio di e mensahe aki mi kier a gradici di profundo di mi curason na tur e scolnan y docentenan cu ta participe y ta duna nos e cooperacion pa hunto nos por logra haci Weganan Escolar posibel pa tur nos muchanan rond di Aruba. Laga mi invita tur mayor y comunidad di Aruba pa apoya nos muchanan den nan participacion den e proximo dianan. Nos ta sumamente orguyoso di boso. E logronan cu Aruba ta marcando por medio di e participacion deportivo ta hopi grandi, no solamente local pero tambe internacionalmente. E aña aki Aruba a sali campeon overall di locual cu ta ta Weganan Intersular 2026. Mayornan, docentenan, hopi danki pa boso cooperacion. Ban apoya nos muchanan, na nos muchanan, nos hobennan, Éxito den e finalnan di Wega Escolar 2026. Durante e ultimo competencia di e Anthony Pettis Fighting Championship, atleta di MMA di Aruba, esta Jandrick Croes, a gana un pelea den e campeonato aki cu a tuma lugar na New Mexico. Awor ta preparando pa un otro competencia cu lo atende den e luna di juni proximo. Desde maart 2025 Jendrik ta na Merka, na Shed Goat Academy, ku ta un gym di un nomber basta renombrá na Miami, den e kaso aki, preparando pa sigui desaroyá desde ku el a kumsa ku Miliard na Aruba, a step over pa e parti aki pa sigui desaroyá. I berdaderamente yanüari habri nos ku un yamada Dor di e gym y e contactonan cu nan tin, unda cu dor di su talento tambe, el a un oportunidad pa un pelea 22 di maart a bay prepara mucho mas duro, pa esnan cu sa New Mexico ta 1600 meter halto di haltura, dus oxygen eriba pa un boxdor cu ta gustuma di train abou ta diferente, dus mester a adapta e training etc. Y nos tur sa e resultado Ku Jendrik a logra un viktoria kontra e faborito ku ta ta e atleta di e hometown, manera nan ta bisa. Mi eksperensia na New Mexico tabata tremendo. Tur kos kuminsá eigenlik desde aña 2017, ora mi a join Miller Academy, esei ta e promé gym di MMA ku mi a drenta. Desde einan mi a sigui train, sigui train. I aña pasá, awor ki nan ta bira nèt un aña ku mi a bai Merka. Ma djis zor mi keda train, keda den shape y warda pa cualke oportunidad cu toca. El a durami un poco, pero ora e oportunidad toca mi tabata mas cu cla p'e. E training campnan tabata bay bon. Mi kier a bisa danki na full Aruba pa e sosten. Danki na tur mi teammatesnan, esnan di Aruba, na Miller Academy, esnan na Merca, di Gochar Academy, tur e hendenan cu ta support, esnan cu no ta support tambe, danki. Y ya, nos, e ta sigui, e ta sigui, nos no ta para akinan. Nos ta djis sigui train awor akinan pasobra awor akinan mi tin un otro un otro meta mi dilanti, mi tin dia 27 di juni prome, anto despues dje nan nos ta focus pa e next step, anto bosnan lo scucha soon di loke ta. Jendrick lo sigui traha den futuro cercano. Nos toch kier gradici henter e pueblo di Aruba cu nos por a tuma nota cu a duna un sosten, esaki bay viral tambe den e caso ey, y ta duna bo como yu di tera, como Rubiano, como representando e bandera aki, sigur cierto orguyonan cu ta pone bo keda traha mas duro aun. Masha masha danki pa e support, Aruba completo, m'a sinti ele, m'a sinti e support despues di e pelea. E bandera ei no ta un opshon, si kada bia mi bai bringa afó mi ta bai sali ku mi un bandera ei pasobra esei ta e koló original di nos bandera i esei ta e bandera ku ami ta representá komo Rubiano. Amen amen thank you. Y den nos segmento internacional na Puerto Rico a aresta un persona cu a haci un joke na autoridadnan di Puerto Rico cu e uso di inteligencia artificial. Y na Mexico despues di diescuater dia a logra rescata un minero na un mina cu a colapsa. Segun autoridadnan un minero ta despareci y un otro a fayece. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Tras la reciente broma con inteligencia artificial que un joven le realizó a unos policías, el comisionado municipal de San Juan hizo una advertencia al público. Tu acción tendrá consecuencias. Prometiendo tomar acción contra quienes brinden información falsa a la uniformada. Jugar con las autoridades eh, para crear contenido es un delito. Eh, usar recursos del gobierno, usar recursos de la Policía Municipal y del municipio de San Juan para crear un contenido en las redes sociales eh, constituye un delito porque estamos usando recursos del gobierno para atender una situación que realmente no está ocurriendo. Un joven identificado como Alexis Jesús Martínez Arizala fue arrestado el miércoles luego de mostrarle un vídeo creado con inteligencia artificial a un policía. En las imágenes alegadamente se veía a un hombre hurtando la patrulla de la gente, hecho que resultó ser falso. El incidente publicado en las redes sociales por el propio Martínez acentúa la falta de regulación que hay en torno a estas tecnologías. Cada día que pasa, los modelos de inteligencia artificial continúan mejorando. Eso subrayó el experto en tecnología Obed Borrero. Muy difícil también los tribunales, eh, en este caso tampoco están entrenados, igualmente la policía, por ejemplo. De momento vemos un policía que fue engañado, pero igual puede engañar a un fiscal o engañar a alguien porque es tan bueno el video, ¿verdad? Que puede poner en duda o crear la duda razonable. Decidimos hacer la prueba utilizando una herramienta de inteligencia artificial. Le dimos instrucciones y en apenas unos segundos creó un vídeo similar al que utilizó este joven alegadamente para hacerle la broma a las autoridades. Así que, ¿cómo podemos identificar si una imagen fue creada con IA? Muchas veces vemos lo que se llama el lip sync, que es la sincronización de los labios. Muchas veces vemos que tienen, en vez de cinco dedos, tienen seis dedos. O vemos deformidades, a veces vemos que no tiene una oreja, vemos, vemos que el, el espejuelo se, se desaparece. Y en cuanto a Martínez, el joven ya enfrentaba cargos en el estado de Florida por hechos similares. Se espera que las autoridades coordinen su extradición para enfrentar ese proceso judicial en los Estados Unidos. En México, un minero fue rescatado 14 días después del colapso de una mina en Sinaloa. Un video de las autoridades muestra el momento en el que los rescatistas localizaron al hombre tras haber buceado por sesiones del yacimiento inundado. Una falla estructural que provocó la ruptura de una prensa inundó la mina El Rosario el 25 de marzo, informó la agencia de noticias Associated Press. La mayoría de los 25 mineros presentes lograron escapar de inmediato. Otro permanece desaparecido y uno más fue hallado sin vida. E televidente esaki ta tur pa Telenoticia Awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Nos kier a recorda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y corda bishita nos pagina di website cual ta telearuba.w pa asina mira nos ultimo noticianan como tambe tur show cu ta on demand. Pa cualkier sugerencia, por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon ariba e website. Pasa un feliz anochi, un feliz fin di siman, te un otro biaha. Manera nos ta gusta bisa, danki Dios ta djabièrnè. Nos ta awe dia dies di aprel. Pa nos ta un placer den nomber di Smith and Dollars Coffee di brinda hunto ku bo. Hunto ku bo tambe Xiomara. Un felis Danki, mainta. felis mainta. Moro, Contento di moro. wak bo, moro moro. Pa nos ta un placer di ta akinan un bia mas pa dirigi otro edicion di nos mainta. Un edishon awe ku ta praktikamente trahando riba un fin di siman ku tin diferente aktividat. Klaro ku si, i naturalmente nos ta kompañá bo pa asina aki durante henter dia. Bo dia bendishoná, por sierto, di tur esnan ku ta kumpli aña, bendishon, hopi aña mas di bida. By the way, bo sa ku m'a lubidá, pasobra ta dia liber, pero djaluna ku a pasa e dia seis di aprel, nos mainta kumpli dioshete aña den aire, i ayera tabata tambe dioshete aña ku nos a sali outdoor, nos a.